Y te dice que de las gracias talas tú porque en tu mansión no paga una bomba. Aunque te lo dé todo hecho, la vida no es una broma. La miseria provocada tarde o temprano se daba por la sangre derramada de la clase obrera, por tus derechos que no siempre han sido esos, porque el pueblo es esclavo, ese es borrego. Esos con los putos ojos cerrados joden al resto. No es cuestión ideología, cateto. Hablo simplemente de vivir como hermanos. Lo rico sabe muy bien de la lucha de clases. Por eso tu mañana y pasado ya no serás pobre, pero seguirás criminalizando a quien anhelo ser libre y creyendo que será rico algún día, iluso, trabajando y muriendo por un mísero sueldo, dejando a un dios que no te dará de comer. Nosotros sujetamos el suelo que pisan esos cerdos. El hambre existe porque mandan quienes no lo padecen. Florentino Pérez no es español, su padre es el dinero. Me dirán que soy radical, pero estoy en lo cierto. Si lo correcto es que el pueblo domine su destino, y los señores con corbata que solo miran por su bolsillo. Dime si es mentira lo que digo, diré que culpa tienes. Los noles, ahí está verdad. Gracias a la miseria, no me engañan ni a mí ni a los de mi calaña. Las cadenas que no ves son las más eficaces. Pénsalo cada día que madrugues y nada cambie. Nada mejore, todo sea un interminable bucle. Tus sueños acaban en el batir y tú en el debacle. La tierra está muriéndose, pero la avaricia crece. Todos los días son martes 13. Joder, no hace nada y encima mira mal a quien hace. Las cosas se consiguen si la constancia no se pierde. El mundo está lleno de miserables que venderían a su madre. La calle impera la ley del más fuerte. El poder es un placer y el hambre un cáncer. La verdad de cosas elementales no está terrestres. Todos con las mismas oportunidades. Todos somos iguales, todos siendo iguales. Aunque la libertad no somos criminales. Nos amamos.